Tassa Folketingimut kikkut uagut kalaallit isertissanerlugit aqagu aalajangertussaassavarput. Qineqqusaarneq sivikitsoq oqaaseqarfioqqisorli qaangiulluinnalerpoq. Partiillu siulittaasuisa naggatissaa tikillugu oqarta pisussaaffeqarput qinersisartunik sunniiniassallutik. Partiit Folketingimut qinigassanngortitsisut siulittaasui tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qineqqusaartitassi maannamut angusaat qanoq igaassigit? Torrallaasimasoraassigit, Knud Kristiansen, Atassut. Aap, ilaana, Atassummi maluginiarneqarunarpoq maanna marluk siornatigut sisamaakkuuttartut, ukioq manna uani qinigassutsimi marluk sassartippagut. Taavalu aamma ilaasa arnartaqanngimmata ima oqaaseqarfigilaareerpaat kisianni uanga nammineerlunga siulittaasutut tulluusimaartorujussuuvunga maannamut oqallinnermi inerisimasumik taavalu aamma peqqissaartumik aamma qineqqusaaqatiminnik ataqqinnillu isumaannut ataqqinnisut kisiannili ersarissumik qineqqusaarneq maannamut ingerlammat taanna uanga nuannaritigivara. Isumaqarpunga aamma inuiaqatigiinni taanna pingaaruteqartoq. Kalaallit kikkuugaluarunilluunniit Folketingimi isertussat suleqatigiittariaqarnerat aamma uani ersarissartarmassuk taanna nuannaritigivara. Tassa qinersisartussinnut tiguaasinnaasutut isigaatit. Ilaana, isumaqarpunga ersarissilersimasut oqarnertuut aallarniigavit, qineqqusaarneq sivikitsukullaavoq aamma sumiiffiit aalajangersimasuinnaat tikinneqarput kisianni TV-kkoorluarput, taannali isumaqarpunga naammaginartorujussuusoq, sumiiffinni tamanukarsinnaannginnami piffissaq aamma sivikitsigisoq kisianni periarfissaq taanna atorluarneqartoq iluarisimaarnarpoq aamma. Andreas Uldum, Demokraatini, qanoq angusaqarsoraagit ilatit? Uanga iluarisimaartupilussuara immaqa aamma maluginiarneqarsimassaaq, kinguaariit nikikkiartorsimanerat Demokraatini malunnartupilussuuvoq, tassa inuusuttunik piukkunnartupilussuarnik sassartitsivugut uagut, tassami oqalliseqataalluarsinnaasunik, isumalluartorujuuvugut soorunami, siulittaasut taama tulluusimaarutigalugit taamatut ataqqinnippaluttumik aamma oqallittarnerni peqataasarnerani taanna uanga iluarisimaartupilussuuara. Oqariartuutaa ersarittarigami aamma. Aa, qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Sara Olsvig. Tassa uagut qineqqusaartitagut sisamat inuit, taakkua pikkorissorsuit aammalu Folketingimut isertussat arlaat tamaavimmik angusaqarluinnarsinnaallutik sulisinnaassuseqartut qineqqusaarluartupilupilussuupput. Isumaqarpungalu Inuit Ataqatigiinni aamma tigussaanerpaasunik uani qineqqusaarnermi saqqummiussaqartartugut. Aammalu soorunami ataqqeqatigiinneq, akaareqatigiinnerlu aammalu Folketingimi tatiginartumik sulisinnaassusermik takutitsisugut uani qineqqusaarnermi. Qujanaq, taava Naleqqakkut, qanoq isumaqarpisi, saqqummersimanersi qanoq ippa? Tassa siullermik siulittaasup tullerivaanga Hans Enoksen inuulluaqqusivoq, tassa Itillimi najugaqarami peqataasinnaanngiaq. Taama oqariarlunga aamma partiit siuttui sinneri aamma qujaffigerusuppakka, uani qineqqusaarnermi sivikikkaluami ilumoorpoq torersumik qineqqusaartoqarpoq, annerpaarpaamik torersumik ataqqeqatigiilluta qineqqusaarpugut. Isummagut assigiinngissinnaagaluartut imaanngilaq kisianni avissaartuuttugut. Oqartoqarneratigut pingaaruteqartorujussuuvoq aqagu unnukkut qinigaasut taakkua marluk sullissisut atisussaavaat taava tassanngaanniillu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu sullisittussanngorlugu taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Illit angusarissaarsimasutut misigivit? Tassa misigisimavunga, assigiinngitsut tutsiuttartut malinnaaffigilaarlugit, maluginiarneqarluarpugut aamma isumaga malillugu angusaqarluarpugut manna tikillugu. Tassa aatsaat kisianni aqagu unnuk taanna erserumaarpoq, inuiaqatigiit kikkut tatigalugit Kalaallit Nunaat sinnerlugu sassarutissutsit sassartittussaavaat, uanili pingaaruteqartutut aamma isigaara partiit pivallaarnagu ila inuit piukkussatik sassartittariaqarpaat, inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit sorsussinnaasut kalaallit inuiaat atugassaritinani aaqqiilluarsinnaasumik siunertaqartunik anguniagallit. Kim Kielsen, Siumukkunni tallimat sassartippasi. Qanoq angusaqarsimasoraagit misigivit? Siullermik oqarusuppunga massakkut taakku issiasut qujassutissaqarfigeqqaartariaqarpagut. Aqagu tassa unnuaqeqqanut Folketingiminngaanniit tunuartussaapput. Tassa Juaajararlu Doorissilu Sara aamma tassaniinnikuuvoq, Nikki tassaniinnikuuvoq, tamarmik qujaffigisariaqarpagut, nunarput sullissimagaat, ukiut kingulliit sisamat assigiinngitsunik angusaqarnikuullutillu. Soorunami ilai isumaqataaffigineqarsinnaapput ilaatigullu naammaginartut tassa isigineqarsinnaanngilai, kisianni sapinngisartut tamaat tamarmiullutik sulisoqattaartarsimapput. Taava uani sassartitatsinni tunngatillugu oqarusuppunga Siumumi sassartagut ajunngissimaqaat tamarmik. Taavalu aamma pisoqaanerulaartut oqaatigineqarsinnaapput KANUKAF siulittaasukua Martha Aleqalu, taakkua soorunami aamma malunnarput. Taamaattorli aamma inuusuttortai Erik Jensenikkut, Jens Erikkut aamma Pitsilu, taakkua aamma malunnaqqissaarlutik. Tamarmik malunnarput soqutigisagaat aamma kiffartuusserusullutik nunatsinnut. Tusarsimavisi soorlu qanoq inuit isummersimanersut sassartitassinnut tamanut? Soorunami tusartarpugut assigiinngitsunik. Ilai isumaqataasarput, ilai isumaqataaneq ajorput, taamaattorli oqariartuutit pingaartut isigerusuppara isummersorteqarnera oqariartuuteqartoqartilluni tassa taanna uani nalilersortartussaavarput, aamma qilanaarpunga tassa aqagu sapinngisartut tamaat innuttaasut amerlanerpaarpaartaat kaammattortariaqarpagut qinersiarteqqullugit. Tamatta oqartussaaqataanerani maani sassarnikut qineqqusaartut tamarmik sinnerlugit ila qineqqusaarluarutsigit partiit tamaninngaanneersut. Taakkua taperserlugit aamma qinersisariaqarpugut, pisussaaffigaarput taanna. Taamaammat inuusuttuugaluarpat, utoqqaagaluarpat qinersiartornissaat taakkua kaammattortariaqarpugut. Danmarkimi aappaluttut tungujortullu isumasiuinermi naligeeqqissaarput. Tassami allaat ullumikkut nalunarpoq kina statsministerinngussanersoq. Danmarkimilu allaat tassa oqarlutik ilissi arlassi aalajangiisuunissaa ilimanartoq. Helle Thorning-Schmidt imaluunniit Lars Løkke Rasmussen statsministerinngornissaa nalunarmat aalajangeeqataasussanngorussi suna akitsorsaatigissavisiuk? Isumaqatigiinniarnissat pisussaassammata? Inuit Ataqatigiinniit pingasunik tigussaasunik nassataqassaagut kissaatinik aammalu angorusutatsinnik, tallimanngorpat Danmarkimukartitsissagutta. Siullertut Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaanerata kingorna erseqqivissumik takusinnaavarput illersornermi isumaqatigiissut, illersornissamut isumaqatigiissutit, USA-p Danmarkip nunattalu akornanni suliaasimasut ullumikkut nutarterneqartariaqartut. Nutaamik taakku suliareqqinneqartariaqarput, aallaakkaanerusumik aammalu tigussaanerusumik nunarput piumasaqaateqarsinnaaniassammat Pituffiup nunatsinniinnerani. Aappaattut uani ukiuni aggersuni ukiut tamaasa Folketingimi aningaasanut inatsisiliortoqaleraangat piumasarissavarput, uagut aallartitarput issiaqataasassasoq toqqaannartumik, danskit partiiat arlaat aqqutigeqqaarnagu, kisianni toqqaannartumik issiaqataasassasoq isumaqatiginninniuteqartarluni. Tassani eqqartuussiveqarfiit sorpassuillu nunatsinnut tunngasut toqqaannartumik isumaqatiginninniutigisarniassagatsigit. Pingajuattullu angusassarput tassaavoq isumaqatiginninniuteqarnerit, siammasissumik isumaqatiginninniuteqarnerit aggersut, tassalu marluk taasinnaavakka, pineqaatissinneqarsimasunut isumaginnittoqarfik kriminalforsorg pillugu isumaqatiginninniuteqaqqittoqartussaavoq ukiuni tulliuttuni, tassani aamma issiaqataassaagut, taavalu aamma forsvari illersorneq pillugu isumaqatiginninniuteqartoqaqqittussaalluni, tassani aamma issiaqataassaagut. Tassa toqqaannartumik uagut peqataarusuppugut, taamaammallu piumasarissavarput kikkulluunniit naalakkersuisuutitaqalissappata Danmarkimi, piumasaqaatigut taakkuussapput nerrivimmut iliartorniakkagut. Qineqqusaarutissi ilagigamikku Issittumut aammalu naalagaaffeqatigiinnermut ministereqarfimmik pilersitsisoqarnissaa. Qanoq sakkortutigisumik taanna isumaqatigiinniarnerni nassatarissavisiuk? Aatsaannguaq taakkartukkat pingasut taakkua maannakkut pingaartinneruvagut. Isumassarsiarput taanna Issittumut naalagaaffeqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfeqarnissaq Danmarkimi. Taanna suli isumassarsiatut attapparput. Tusarusupparpullu assersuutigalugu Savalimmiormiut qanoq isumaqarnersut, danskillu qanoq isumaqarnersut. Tassanilu anguniagassaq tassaavoq suliassaqarfiit suli taakkua 32 danskit isumagisaat maannakkut arriitsuararsuarmik suliarineqartut Danmarkimi. Aammalu angerlaannissaannut piareersarneqarneri naammanngitsumik suliarineqartut. Sukkanerusumik suliarineqarnissaat. Tassa taannaavoq anguniagaq tassani. Taannalu ministeriaqarfik partiit allat iluarisimanngikkunikku allamik tigussaasumik siunnersuuteqarnissaa uanga tusarusuttorujorujussuuvara. Oqaloqataarusuppugut allatut qanoq tamanna anguniagarput, angusinnaaneripput. Ukua pingasut taasatit. Taakkua ilumut statsministeriliinissamut naammappaat? Danskit aalajangertussaavaat. Pissaannik tigumiassagussiuk. Danskit aalajangertussaavaat kina statsministererusunnerlugu. Soorunami eqqoriaasoqarsinnaavoq uagorpiaat aalajangiisunngussaasugut. Taamaattoqassappallu oqarusuppunga Inuit Ataqatigiit partiiuvugut saamerliusoq. Aappaluttuniittarpugut. Kisianni aamma aappaluttut naalakkersuisuutitaqalissappata piumasaqaateqarfigisariaqarpagut. Piumasaqaateqarfigisinnaasariaqarpagut, aamma tungujortut piumasaqaateqarfigisinnaasariaqarpagut. Folketingimukarutta maani nunatsinniit suliassarput siulleq tassaavoq kalaallit sinnerlugit suliniuteqassalluta, nunarput sinnerlugu suliniuteqassalluta, qalipaatilersorluta Folketingimukartussaanngilagut. Qujanaq. Taava Andreas Uldum, ilissi allattuareerpisi piumasaqaatissassinnik, ilissi aalajangeeqataassagaluarussi? Tassami qineqqusaarnerup ingerlanerani immaqa tusarneqarsimassagunarsiuk uagut assut suliniutigerusupparput nunatsinnut ineriartuutaasinnaasumik, aningaasatigut ineriartuutaasinnaasumik arlaannik aningaasaateqarfinnik, tassami atuinikkut suliniutinik ingerlatserusulluta naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Taanna oqariartuutigisaqattaarparput aamma qineqqusaarutitsinni quppersakkami ilaava aamma tigulluarneqarsimasoq partiini allani taanna iluarisimaartupilussuarput, tassuuna takutiinnarpaa aamma nukittunerulluta tassani inissisimasinnaasugut. Kisianni aamma oqaatigerusuppara una sunik pisinnaanerput kisiat eqqartunngikkaluarlugu uagut qinigaasoqassagaluarutta, neriuppunga qinigaasoqarutta, qallunaat nunaanni, qallunaat inuiaqatigiit akornanni ataqqinninneq annerusoq nunatsinnut inuinullu paasissutissiissutiginiarlugu suliniutiginiarparput. Ilisimasaqarnerusariaqarpoq Kalaallit Nunaannut tunngassutilinnik. Oqanngikkaluarlugu uagut nunatsinni qallunaat nunaanni pissutsinik specialistiusugut, taamaagunanngikkaluarpoq. Kisianni ataqqinninneq aallaavigalugu suleqatigiissinnaanerlu annertusarnissaa taanna uagut pingaartittupilussuuarput. Susassaqarfiit amerlasoorujussuit suli amigaatigaavut 32, maanga nuunnissaat suli amigaatigaagut. Soorunami aqqutissiuunnissaat taakku sulissutigineqassooq aamma ilimaginngilara partiiqartut maani taamatut suliniuteqarusunngitsumik. Kisianni suliarinissaa pitsaasumik suliarineqarnissaa taanna uagut sulissutiginiarparput, takoreernikuuarpummi susassaqarfiit assigiinngitsut oqaluttuarisaanermi kingumut qivialaassagaanni qallunaat nunaanniit tigusimasagut qanoq assersuutigaanni ineqarnermut tunngassutillit, illuutinut tunngassutillit qanoq aserfallannikuutigisut tigunikuunerigut. Ila nanortuutaasussaanngillat taakku tigoorakkagut, kisianni aningaasatigut kinguneqartuaannartussaapput. Una ministeria Inuit Ataqatigiikkut oqariartuutigisaat isummersorfigeqquneqariarmat aamma taanna oqaaseqarfigilaassuugut, minnerpaamilluunniit taanna isumaqatiginngilarput. Uagut isumaqataanngilagut sunaluunniit qallunaat nunaanniit aqunneqassasoq nunatsinni pissutsinut tunngassutillit. Tamanna uagut nammineq suliarerusupparput. Kisianni taamaattoq oqarusuppunga suleqatigiinnikkut tamakku, paaseqatigiinnikkut arlaatigut anguniakkanik oqaloqatigiinniaraanni uagut ammavugut. Aamma ilisimareerpaa partiit tamarmik uagut suleqatikkuminartorujuuvugut, partiit amerlanerit maani suleqatigereernikuuagut. Kim Kielsen, Socialdemokratinut ima isumaqatigeereerlusi suleqatigiinnissamik qulakkeereersinnaavaat ilissi piumasaqaateqarasi suleqataalissasusi aappaluttunik? Uani ersarissumik oqaatigissavarput soorunami uagut nalunaarutigereerparput teknikkikkut uagut Socialdemokratit tassa suleqatigissagigut. Aamma massakkut taamaappoq, taamaammat massakkut aamma aningaasaqarnermut inatsisissami Danmarkimi suleqatigiinnerput taanna ingerlavoq. Maani nunatsinni atugassaritanut tunngatillugu Danmarkimi najugaqartunut kalaallinut atugassaritanut tunngatillugu assigiinngitsunik aningaasaliiffigineqartartut pitsanngorsaanerit allallu ingerlanneqarput. Taannalu aamma ikinnerussuteqassagaluarpataluunniit attapparput, tassani tassa pulareerpugut aningaasaqarnermut isumaqatiginninniarnut tunngatillugu Socialdemokratit qimarratiginnavianngilagut illuatungiliukkaluarutta. Illuatungaatigullu Inuit Ataqatigiit suli isumminnginnerat taanna nangiarnartutut isigaara. Imaannginnami suna tamaat akikillisatut assigiinngitsut tuniniarneqarsinnaassasoq taava aatsaat akikilliisoqarpoq taava suleqatigiilerlugit tamakku. Taamaammat Periarfissaq tassa assigiinngitsunik. Piumasaqaatissaqanngilasi? Naamerluinnaqqissaaq piumasaqaattaqartussaavugut soorunami. Piumasaqaat assigiinngitsuupput, nunatsinni illersornissamut tunngatillugu periarfissat suuppat, taakkua pitsanngorsarneqassapput, nunarput imartaa nakkutigineqarnissaa illersornissaalu tunngatillugu periarfissat aaqqissorneqartariaqarput, ilinniartitaaneq aamma eqqarsaatigalugu kalaallit ilinniartut tappavani atugassaritai pitsanngorsarneqarnissaa angulak qanimut suleqatigalugu annertusaarusuppugut, soorunami maaniittut aamma ilinniartitaanermut naalakkersuisoq peqatigalugu nalimmassaasariaqarpugut tappavani periarfissat assigiinngitsut ujartorlugit ilinniartut atugassaritai pitsanngorsarniarlugit. Taavali aamma qanoq oqassuugut kalaallit immaqa tappavani najugaqartut isumaginninnikkut isumagisariaqartut soorunami katataanikut tassani taakkua arlaatigut pitsaanerusumik atugassaqartinnissaat taanna ujartortariaqarparput. Tamakku ilamineriinnarpai, ila arlaqaalupput kisianni soorunami takulaariartigu massakkut qinersineq suli naammassinngilaq aamma ersarissumik taakkua qanimut suleqatigiinnissatsinnut tunngatillugu, qanoq taasarpaat oqariartuutigut tassaniipput. Taava illuatungaatigut oqaatigerusuppara tungujortoq ajugaariasaassagaluarpata Inuit Ataqatigiillu uani nalornissutilluta Grønlandsministeriamut tunngatillugu pilersitsinissaq taanna atoriinnaarnikuugaluarpoq 88-imi kingumut atortinneqassagaluarpat tungujortuninngaanniit taava tiguneqassappat taava Dansk Folkeparti naatsorsuutigineqarpoq taanna Qallunaat Nunaanni parti annerpaassasoq. Taava Søren Espersen tassani Grønlandsministerinngoriasaassappat taava qanoq inissisimassuugut taanna nangiarnarpugut. Ilissi soorlu takorloorutsigu tungujortut neqeroortut piumasasut tamaasa pisinnaavasi. Taava sussaagaluarpisi? Uani assigiinngitsut eqqarsaatigalugit kingumut qiviassagatta uagut Socialdemokratit taakku qanimut suleqatigivugut periarfissat assigiinngitsut taakku atorluarpagut. Taava Socialdemokratit aqqutigalugit taakkua aningaasaqarnermut tunngatillugu inatsit assigiinngitsut anguniakkagut anguniarsarissaavugut. Aamma eqqaamaneqartariaqarpoq Kalaallit Nunaanni aallartitat marluupput. Arlaatigut suleqateqanngippata taava partiit qanoq taasarpaat ataatsimiititaliani arlaatigut inissinnissaq taanna ajornakusoortupilussuussooq. Taakku aamma eqqarsaatersuutigineqartariaqarput. Nunarput nunatsinnut anguniagassat pitsaanerpaat ujartortariaqaratsigit. Taanna aqqutissatut isigivara. Taamaammat aatsaat aamma taanna Blå Blokimut tunngatillugu Grønlandsministeriamut tunngasoq isummersorfigigipput oqarlutali Søren Espersenimik tassani naalakkersuisunngoriasaassappat. Taamaammat taanna isumaqatiginngilarput. Periarfissat assigiinngitsut allat tamanna naluarput, ila. Naluarput. Knud Kristiansen, ilissi Atassumminngaanniit pituttoqqavusi. Taama oqarsinnaavugut Venstremut. Isumaqarpunga aallaqqaammullu qineqqusaarneq aallartiinnartoq ersarittorujussuarmik oqariartorpugut, ila. Pingaaruteqartoq aajuna eqqaamassallugu nunatsinni ilaasortat marluinnaapput. Taamaammallu aamma ima akisussaaffik angitigivoq, ilaasortaasitarisartakkatsinni Folketingimi inuiaqatigiit tamarmik marluk isertinniarlugit qinersisarput. Taanna akisussaaffeerujussuuvoq, Inatsisartuni 31-aapput ila. Taamaammat akisussaaffik annertoorujussuaq marluk taakku nammattarpaat. Naalagaaffeqatigiippugut nunat pingasut. Taamaammallu aamma suli akisussaaffik taanna angineruvoq marlunnguit taakkua annertuumik nammataqassallutik. Taamaammat taava inuiaqatigiinni aallaqqaammut oqariartornissaq, qinersisartuni oqariartornissaq pingaarsimavoq, qanoq suliniarpa Atassut Folketingimut uterini. Tassa imaappoq Venstret uagut ukiorpassuit suleqatigaagut aamma piumasaqartaqaagut taakkununnga, nunarput pillugu. Taamaammallu ukiorpassuarni suleqatigisimavarput aamma anguniakkatsinnut naapertuuttorujussuupput maannamullu. Pingaarnerpaatut soorlu suna kissaatigissagaluarpisiuk Kalaallit Nunaata iluaqutigissagaa ilissi Lars Løkke Rasmussen, ilissi isertitaqassagussi mandaati taanna pisariaqartippagu? Tassa aallaqqaammullu ersaritsimik qineqqusaartassat aamma oqariartuutigivaat nunatsinnut ataatsimiititaliat atsigimalluinnartut pingaaruteqartut taakkua aalajangersimasumik nunatta ilaasortaaffigisariaqarpaat. Taannali piumasaqarpoq aamma maannamut soorunami nunarput namminiilivikkiartorpoq, taamaammallu aamma ullumimmiit suliaq ingerlareertussaavoq. Taamaammallu aamma taanna eqqarsaatigalugu inuiaqatigiinni qineqqusaartut oqariartorput ataatsimiititaliat ukua nunanut allanut tunngasut, illersornissamut tunngasut, taakkuupput tassa pingaarnertut ilaasortaaffigisariaqarigut aalajangersimasumik. Maannamut tunngaviusumik inatsit malillugu maani imaammat kikkut naalakkersuisuunerit, kikkut suleqatigiinnerit aallaavigalugit inissannik taakkununnga tunineqarsinnaasut, kisianni imaanngilaq ukiussamut qaangippat taama qularnaarneqartoq. Uagut taanna qularnaarusupparput. Taamaammat unamminartuuvoq ugguuna tunngaviusumik inatsit aaqqinneqartariaqarmat tassani, tassa imaappoq atuinnera nunatsinni ilaalertillugu. Isumaqarpunga alloriarnerussasoq taanna angusinnaagutsigit nunatta nammineeriartorneranut alloriarneq siullertut aamma isigisinnaavarput. Naalagaaffeqatigiippugut, taamaammallu aamma Qallunaat Nunaat aamma soqutigisariaqaraat nunatta nammineeriartorneranut aamma alloriarnitsamut aqqutissiuinissaq. Inatsisip tunngaviusup allanngortinnissaanut suli annertoorujussuaq peqqaartussaassaaq, aamma Folketingip amerlanerit akuerisariaqarpaat siunnersuutigineqartoq, taava tunuartariaqarput, inuit taasitinneqartariaqarput, Folketingip nutaat aamma akuerseqqaartariaqarput. Ilumut piumasasi taamatut tungujortut akuerissanerpaat? Tassa una immaqa oqaatigeqqaartariaqarpoq. Ippassaaniinnannguaq namminersorneq eqqipparput. Ukiut 30 ingerlareersut Namminersornerullutik Oqartuut eqqipparput. Aqaguinnaq pinavianngitsut ilisimaqqinnaarparput. Kisianni ornitarput, nalunngilarput, nunarput nammineeriartussooq. Taamaammallu aamma aqqutissinnut nammineeriartornitsinni taakkua pingaarutillit inatsit tunngaviusorluunniit aamma atsertussaavarput piumanngikkaluaruttaluunniit. Aamma taanna aqqusaareertussaavarput, taamaammat Atassummi uanga suliaq maanna aallartikkusupparput. Aap, piumasarput annertuvoq, kisianni sooq piumasarput annertussanngilaq nunarput namminiilivikkusuppat siunissami, maannanga aallartittariaqarpoq ernutaqqiititta immaqa angussappat, ernuttattaluunniit angussappat. Ila taamaammat aqagu eqqarsaatigalugu aamma qineqqusaartitaq uanga oqariartoqattaarpoq. Ukua alloriarnerit pingaarutillit nunatsinnut tunngasut, illersornissamut tunngasoq, taanna pingaartorujussuuvoq. Nunatta inissisimanera qiviaratsigit geopolitiskimik inissisimanerput suli pingaaruteqartussaavoq, aamma annertusiartortussaavoq, taamaammallu taakku eqqarsaatigalugit uagut qulaatiinnarlu aalajangiisoqartarnera taanna qimakkusupparput, issiaqataasariaqarpoq nunarput, taavalu aamma soorunami makilersoqataanni annernartigut allaat tikillugit aamma peqataasariaqarluni, maannamut qulaatiinnarneqartaratta. Partii Naleraq, ilissi isertitaqassagaluarussi, toqqaasariaqalerussilu, sunami taava piumasarissavissiuk? Tassa pisarneq malillugu massakkut ila qinerseriaasaqarnerput ersertippaa nunatsinni killiffitta qanoq ilungersunarluinnaqqinnaartiginera. Taamaattumik nutaaliortariaqarpugut, periarfissat nutaat atorluartariaqarpagut. Taannalu tunngavigalugu ila Folketingimi ilaasortat 179 arlaannaalluunniit allassimanngilaq, statsministerimut illit taaseqqusaanngilatit. Ila pissaaneq atorsinnaagutsigu anguniakkatsinnik angusaqarnissatsinnik qulakkeerinnissaanut, taava uanga ajornartorsiutiginngilanga Partii Naleqqaminngaanniit kina statsministeriunassaq taassagutsigu. Piumasaqaatigut erseqqittorujussuupput qineqqusaarnerup nalaani tamaasa taakkartoqattaakkagut, pingaarnerit taakkua pingasut taassagukkit. Tassaapput taanna tapiissutinut taarsiullugu akitsuut ukiumut 5 milliarder ukiunut qulinut taanna siunniussaq, taakkua aningaasat qulakkiissavaat, ilaatigut makkua akisussaaffiit tiguneqarnikuusut, angerlartinneqarnikuusut, kinguaattooqqasorujussuit aningaasatigut aamma iluarsaaffigineqarnissaat. Taanna piviusorsiorpa 15 milliardinik tunniussinissaat? Misilinngikkutta suna ila oqariartuuteqanngikkutta piumasaqanngikkutta paasisaqarnavianngilagut. Unnummut maannganngginninni takuara, talerperliit saamilliillu 86 89-iupput. Tassa imaappoq, Savalimmiormiuninngaanniit marluk, taava nunatsinninngaanneersut marluk, pingaaruteqartorujorujussuarmik inissisimapput. Taamaattumik uagut tunuarsimanianngilluinnaqqinnaarpugut kina statsministeriunassanersoq taassallugu. Piumasaqaatigut taakkua tunngavigutsigit. Taassuma ataatsip saniatigut aamma piumasariniarparput immaqa Inuit Ataqatigiikkunnut taarsiullugu aamma isumassatsialassuartugut isigaarput, ila oqariartuutigeqartartarpoq nunat taakkua pingasut naligiillutik naalagaaffeqatigiittut. Taava taamannak danskit statsminister isumaqarniarpat. Taava paarlakaanniartigu taakku siulittaasuuffii. Taava angusassat assigiinngitsut arriisaartut tassuunartaatigut aamma qulakkeersinnaavugut nunatsinni soqutigisaat aallaavigalugit ingerlanneqartut. Taassuma saniatigut pingajuat nunanut allanut politikki utertinnissaa imaluunniit angerlarnissaa aamma taanna pingaaruteqartorujorujussuuvoq, imaakkami nunanut allanut niveqateqarnerup nunanut allanut politikki imminnut attuumasut avissaartinneqarsinnaanngillat, immitsinnut naallerartuassuugut taanna akisussaaffik tigunngikkutsigu. Eqqortuusinnaava nunatsinni Savalimmiunilu Folketingimi ilaasortat taama ikitsigalutik Danmarkimi taama inoqarnerutigisumi statsministerip kinaanissaa aalajangeeqataaffigissallugu? Knud Kristiansen. Aap, ilaana. Eqqortuuvoq. Naalagaaffeqatigiippugut suli. Tassa taamaammat aamma naalagaaffeqatigiinni tamakkiisumik atussagutsigit apeqquserneqarsinnaanngilaq, nalunngilara ullut kingulliit aamma qallunaat oqallittorujussuupput qinersisartut eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma immaqa ilaasa ingasagutsiarpaat, avannaami taakku pingaartumik marluk imaluunniit sisamat aalajangersinnaammassuk Qallunaat Nunaanni 5 millionit missaanni Inulimmi kina statsministeri. Kisianni tassa taama inissisimavagut, taamaammallu uanga apeqqusinngilluinnarparput Atassumminngaanniit kina, allaat oqareerpugut, uagut toqqaassagut tassa Lars Løkke Rasmussen toqqarniarparput, soorunami uani siuliani oqaatigereerikkutta taakkua anguniassavagut, aamma angusariaqarpagut nunarput ingerlaqqittariaqarmat. Taamaammat aap naapertuuppoq. Nunatsinninngaanneersulluunniit aalajangereerluni kina statsministeriussinersoq ukiuni tulliini, taanna naapertuuppoq. Aap, ajunngilaq, paasissavarput. Sara Olsvig, qanoq isumaqarpit? Tunngaviusumik inatsit Danmarkimi atuuttoq danskit tunngaviusumik inatsisaat malillugu nunatsinniit Folketingimut ilaasortat danskit ilaasortai nalugalugit ilaasortaapput. Taamaammallu taanna pisinnaatitaaffik qanorluunniit taasisinnaaneq pisinnaatitaafferaarput. Taannalu killilersulissagutsigu taava tunngaviusumik inatsit unioqqutinneqassooq. Uanga ernumagilaarpara maani nikorfasut ilaat tunngaviusumik inatsit allanngortiterniarlugu oqalummata massakkut. Taannartaa aamma peerneqarsinnaagami. Danskinut ilaasortatut naligiittut inissisimanerput. Taava aamma tupigilaarpara partiit ilaat torersumik qineqqusaarsimallutik oqarmata. Allaat partiit allat qineqqusaarutigisimanngivigaannik eqqaasaqaqattaarlutik. Naluara kikkut Grønlandsministeriumi qineqqusaarutigisimaneraat. Aamma naluara kikkut oqalussimanersut Dansk Folkeparti tassunga inississasut. Taanna isumaqarpunga unittariaqartoq. Taavalu aamma tigussaasumik allamik siunnersuuteqartoqartariaqartoq, taanna isumassarsiarput uagut iluarineqanngippat. Pineqartoq tassaavoq namminiilivinnissap tungaanut aqqummi suliassarparparujussuit suliarineqartariaqartut sukkanerusumik aammalu danskit isumaginnittussaasut piumasaqaateqarfiginerusinnaallugit suliareqquneqarnissaat. Taannaavoq suliassaq Folketingimi, imaanngilaq suliassaqarfiit uagut nammineq tigoriikkagut maanngaanniillu aqutagut akuleruffigineqassasut. Tupigeqaara ersisaarillutik qineqqusaartoqarmat, partiit allat tigussaasumik siunnersuuteqarmata, namminnerlu tigussaasumik allamik siunnersuuteqaratik. Taanna isumaqarpunga torersuunngitsoq. Ajunngilaq, eqqartorniartigu ministeriumi taanna iluarineqanngippat allanit, taava kisianni eqqartorniartigu taava qanorpiaq piumasaqaateqarnerussaagut danskit isumagisassatik isumagissagaat. Tassa ajunngilaq, nunatsinninngaanniit aalajangeeqataasoqarsinnaammat kina Danmarkimi statsministeriussanersoq. Tassa grundlovi malillugu taamaappoq. Taannalu pisinnaatitaaffik soorunami ataqqillugulu akisussaaffittut isigisariaqarparput. Andreas Uldum, Demokraatit, qanoq isumaqarpat? Tassami uagut aallarniutigalugu immaqa oqaatigerusuppara, qinersinermi siuliani uagut tungujortut aappaluttuulluunniit taarusunnginnatsigu qaqqaqqalaartoqarnikuugama massakkullu nammineq isumassarsiatsialattut isigilersimallugu taanna assut ilinniarfigineqarsimanerput taanna nuannaarutigalugu oqaatigeqqaalaariarlugu. Aallaqqaataanili uagut oqarpugut pisussaaffittut isiginngilarput qallunaat nunaanni statsministerimik uagut toqqaassalluta. Uagut sulissutigerusutarput tassa unaavoq nunatsinnut sunniuteqarluarsinnaasunik arlaannik anguniakkanik piumasaqarnissarput. Pingaarnerpaajunngilaq Demokraatinut kina qallunaat nunaanni statsministerinngussanersoq. Piumasasimi tassa tunniussisussaq ujassavarsi. Tassa periarfissat tamarmik ammapput, piumasaqaateqassuugut soorunalimi. Kisianni aamma oqarusuppunga, eqqartorneqartillugu una ministeria aatsaannguaq taakkartorneqartoq. Uagut isumaqanngilagut Demokraatit tungaaninngaanniit qallunaat nunaanni tamakku aqunneqassasut. Uagut suliassarput maani nunami. Salliutinneqanngitsoq siulittaasoq oqaatigivaa. Tassa partiitut liberalitut illit ajoriffissaqartinngilat ukua akisunermik pissarsiffigisinnaasatit toqqassallugit statsministerissatut. Uanga oqaatigerusuppara Demokraatit kissaataat tassa Folketingimi ilaasortaatitaqaraluarunik Demokraatit sullinnavianngilaat Folketingimi. Kalaallit Nunaat sullisissuaat. Taamaammat uagut periarfissat ammatippagut apeqqutaatinngilarput kikkut suleqatigissanerlutigit nunatsinni iluaqutaasinnaasut taakku annerpaat anguniarniarpagut aamma oqarnittut. Aamma aappaluttut. Aappaluttuuni, tungujortuuni, qorsorpaluttuuni, sungaartuuni uatsinnut pingaarnerpaaq Kalaallit Nunaannut sunniuteqarluarsinnaasunik suleqateqarnissaq. Aap. Kim Kielsen, eqqortuusinnaava tassa nunatsinni ilaasortat aalajangeeqataasut Danmarkimi kina siuttuussanersoq? Tassami allannikuuvoq tassani allatulli Folketingimi ilaasortatut tassani naleqarput. Aamma taamaakkami qineqqusaarpugut tassa Danmarkimi Folketingimi tunngatillugu ilaasortatut. Allannikuunngilaq taakkua avataaniissasit 179 akornanniipput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna nalornineq, Inuit Ataqatigiit uani nalornissutigivaat sorleq taassanerlugu kikkut tungujortuussanersut arlaatigullu aappilassat taassanerlugit. Uani siorasaarnertut taanna nalilersorneqarsinnaavoq ulluinnarni SF suleqatigisarpaat Danmarkimi Inuit Ataqatigiikkut. Taamaammat aatsaat tassani oqimaalitarneqarsinnaavoq 179-ini agguaqatigiikkaanni tassa 90 89. Aatsaat normu 90-igaanni tassani tamakkua assigiinngitsut aamma oqariartuutigineqarsinnaavoq. Kisianni kina taava tatigisinnaassava tungujortunut aappilasunut suleqateqarnissaa taanna nalornissutigineqarpat. Avataaniittariaannaavoq. Taamaammat Folketingimi aamma qinersereernerup kingornatigut statsministeriuna ministeriaqarfinni tunngatillugu pilersitsisartoq kikkut sorliit sumiissanersut. Taava aamma uani Søren Espersenimut tunngatillugu ila uani oqariartuutigivara una qanoq taasarpaat Dansk Folkeparti takorloorneqarpoq aamma siulittuutigineqarpoq annerpaassasoq partiinik. Soorunami taava taakku oqariartuutaat tassani annertuupilussuarmik oqimaalitarneqassasoq tungujortut ajugaassagaluarpata. Tamakkua pillugit taava aamma alloriarnermut ataatsimut aamma takorluuilaarsinnaavugut. Aap, akorluarneqaqaaq Grønlands ministeriaqarfimmi pilersitsiniartoq, Inuit Ataqatigiit soorlu taamatukanneq Grønlands ministeriaqarfimmi arktisk ministerimilluunniit arlaatigulluunniit taagaluarunikkit. Taava taanna ini ikkukkunikkit taava sumut pissuugut? Takorloorutsigu soorlu Danmarkiminngaanniit, Folketingiminngaanniit, oqartoqartoq nunatsinni naligiimmata, akulerullutik kina naalakkersuisut siulittaasorissaneraat. Ila taanna takorloorsinnaavara aamma mamarineqarpallaarnavianngitsoq. Tassa soorunami taamatut oqariartuuteqartoqarsinnaavoq. Kisianni taava taanna tunngaviusumik inatsit qiviartariaqarparput. Taanna malikkusoqaat kikkut tamarmik naalagaaffiit iluanni innersuuttaruttarpaat taanna. Sooq taava uatsinnut atuutissanngila? Sooq uagut qinikkatsinnut atuutissanngila? Soorunami taakkununnga aamma atuuttussaavoq. Taavalu taanna najoqqutaralugu suleqatigiinnerit allallu aamma ingerlanniarneqartarput. Naatsukullammik Sara Olsvig. Eqqartueqattaarnerit akissuteqarfigisariaqarpakka. Inuit Ataqatigiit. Ministereqarfik taanna suninnguaq imaqartussaasoq. Ministereqarfik pilersinniagarput tassaavoq statsministeri ullumikkut naalagaaffeqatigiinnermut ministeriuvoq. Nunanullu allanut ministeri Issittumut ministeriulluni. Pioreerput taakkua. Aamma danskit suliassarereerpaat, suliassaqarfiit namminneq akisussaaffitik nunatsinnut atuuttut 32. Taamaammat nutaanik suliassaqarfinnik maani pilersitsinianngilagut imaluunniit nutaanik ministerinik. Ministerit taakku pioreerput. Siunnersuuterput tassaavoq taakkua marluk katillugit sukkanerusumik sulisoqalernissaa anguniarlugu taavalu aamma suliassaqarfiit taakkua danskit isumagisaat isumageriigaat ullumikkut. Sukkanerusumik danskininngaanniit suliarineqassasut, aningaasalersorneqassasut, nunatsinni atukkagut pitsanngorsarneqarniassammata eqqartuussiveqarfinni imartatsinni uuttortaaneq sorpassuit ulluinnarni uagut tamatta ulluinnatsinni atukkatsinnut attuumassuteqartut. Taannalu suliarineqanngippat aqqut namminiilivinnissamut suli takinerulissooq. Ullumikkut arriitsuararsuarmik suliarineqarpoq uterteqattaarneqartarlutik Folketingip Inatsisartullu akornanni suleriaaseq tassani qiviarneqartariaqarpoq aammalu taakkua suliassaqarfiit isumagineqarnerat sukkanerusumik massakkut ingerlasariaqarpoq. Ukua partiit allanik tigussaasunik siunnersuutissaqanngillat, oqarusunngillat, qanoq taava suliassaqarfiit taakku sukkanerusumik suliaritinniarnerlugit, imaluunniit statsministerimut ullumikkut oqariartorusunnersut, naalagaaffeqatigiinnermut ministereqarneq akerlerigatsigu illit ministeriunnaarnissat, piumasaqaarput naalagaaffeqatigiinnermut ministeriunnaarnissat, imaluunniit nunanut allanut ministerimut oqariartorusunnersut, Issittumut aamma illit ministeriunnaarniarit piumannginnatsigu. Grønlandsministeriumimi suli eqqartueqattaarput. Naluara taanna kia qineqqusaarutigisimaniraa. Uagut ullumikkut suliassat pioreersut katiterlugit sukkanerusumik suliarineqarnissaat anguniaannarparput. Taannarpiaq qanoruna partiit allat suliariniaraat? Immaqa ministereqarfik taanna tusaasinnaasara malillugu sallerpaarpaajunngimmat anguniakkassinni. Immaqa tassunga killilaartariaqarparput. Per Rosing Petersen, eqqortuusinnaava illit taanna amigaatigigakku akissallugu. Eqqortuusinnaaviuk nunatsinni ilaasortat aalajangeeqataassappata Danmarkimi kina statsministeriussanersoq? Oqaaseqaqqaarnini taanna taavara ila 179 akornanni uagut nunatsinninngaanneersoq immikkut allassimasoqanngilaq taamanna ilioqqusaanngitsugut. Uummi aamma erseqqissaatigivara, taamannak piumasaqarnitsinni aalajangiissagaluarutta aamma taanna pereernikuuvoq, Moses Olseniugalugu Folketingimi ilaasortanngormat. Taamaattumik siulliunngilaq. Taamaasioqqinnissatsinnut uagut piareersimavugut piumasaqaatigut angusinnaagutsigit. Taamanna oqariarlugu una ajunnginnerusunik siunnersuutissaqannginnera uanga isumaqatiginngitsorujussuuvoq, uagut torraanerpaamik siunnersuuteqarpugut. Uagut naalakkersuisooqatigiit imaluunniit naalagaaffeqatigiit iluanni siulittaasoqarfik naaffeqarlugu siunnersuutigaarput, tassani angusassat taakkua ujartugaat angusinnaavagut. Aamma taassuma saniatigut taakkua tapiissussuarnik taaneqartartut akitsuutinngorlugit Danmarkimi iluaqutigalugu nassuerutigereernikuummagu arlaleriarluni. Aammalu oqaluttuarisaanermi januaarip sisamaani Søndagsavisimi Martin Lidegaard nunanut allanut ministerip nassuerutigigaa. Taamaattumik ajornanngitsuararsuarmik piumasaqarsinnaavugut, piumasaqassavarput taakkua. 15 milliard. 15 milliard ukiumut, ukiuni qulini. Naalagaaffinngussagaluaruttaluunniit taakkua ukiut qulit qaangiuppata isumaqatiginniutigeqqinneqarumaarput. Tamakkua amerlanerussuseqarsinnaanermut tunngasut pereeriaratsigit. Ukiuni tullerni sisamani pingaarnertut taariikkassi saniatigut ukiut sisamat qaangiuppata ilaasortasi sunamitaava angoreersimassavaat? Takorlooreersinnaavisiuk, Sara Olsen? Assersuutigalugu imartatta uuttortarneqarnera. Ullut tamaviisa nunatsinni sineriapput sinerlugu arlaat angalasarpoq, inuppassuit angalasarput. Tamatta angalasartugut misigisimanikuugunarparput arlaatigut ingerlaarnitsinni GPS-imi nunakkoortutut isikkoqaleriasaartugut. Tamakkuupput imartatsinni uuttortaanermi massakkut amigartumik suliarineqarnerani piusut, imaluunniit atukkagut ullumi taamaapput. Taakkua sukkanerusumik ingerlasariaqarput. Uagut upalugaarsimanerput toqqissisimanartumik angallassinnaanerput pineqarpoq. Taavalu aamma assersuutigalugu forsvarimi ilinniartitaanerit. Massakkut ulluni makkunanerpiaq forsvari nunatsinni angalavoq inuusuttorparparparujussuillu qaaqqullugit oqariartorlutik aamakkua ilinniarfissat ilissi ilinniarfigisinnaasasi. Nalunngilarpulli inuusuttorpassuit naapitaat ajoraluartumik suli danskisut piginnaasaat forsvarimi ilinniarsinnaanermut amigartut. Taamaammat uagut siunnersuutigissavarput forsvari eqqarsaatigalugu kalaallisut misilitsisinnaassasut nunatsinni misilitsillutik taavalu forsvarimi ilinniarlutik aallartippata danskisut tassani ilinniaqqissinnaallutik. Tamakkuupput tigussaasut angusariaqakkagut aamma ilaqutariit pillugit inatsisit, ima, meeravissiataarnissamut tunngasut aammalu allat ilaqutariinnermut tunngasut ullumikkut aamma ukiorparparujussuarnik kinguaattooqasut Folketingimi suliarineqarnerat taanna sukkatsisarnerusariaqarpoq. Taakkulu aamma nunatsinni tiguneqarsinnaanngorlugit piareersarneqarmata, piareersarneqarneri taakku sukkanerusumik ingerlannissaat uagut piumasarissavarput nunatsinnut angerlaanneqarsinnaaniassammata ilaqutariinnut inatsisinut tunngasut. Taakkua suliassarpassuit ilaasortaatitatta suliassarissavaat, ulluinnarnilu ulapittorujorujussuusussaassapput. Ukiut sisamat qaangiuppata suna illit tulluusimaarutigalugu oqaatigisinnaarusuppigit? Siullermik Inuit Ataqatigiinni oqaatigissavara taanna immatta uuttortarnera ingerlavoq, ingerlareerpoq. Naalakkersuisut siulitta taanna aallartippaat qujanaqisima aamma kingullermik uanga ukiut qallunaat nunaanniikkama avatangiisinut ministeri taannarpiaq aamma pillugu oqaloqatigaara tassa suliaq ingerlareerpoq. Taamaammat taanna initsilaaginnarlugu. Isumaqarpunga qulequttat tassa 32 suli maannamut angerlaatinngilagut. Kisianni sulineq aallartereertariaqarpoq. Nunatsinninngaanneertussaavoq tassa Inatsisartuninngaanniit taanna maligalugu. Taamaammallu aamma pingaaruteqarpoq Folketingimi ilaasortat kinaluunniit nunatsinni aamma naalakkersuinikkut attaveqarluarnissaa, innuttaasunut attaveqarluarnissaa. Taamaammat ataatsimut isigalugu taanna pingaarnerpaani ilaavoq. Kisianni uanga neriuppunga nammineq naak Inuit Ataqatigiit aamma oqaraluartut siunnersuuteqanngitsigut kisianni isumaqarpunga uanga tigusaanerpaasut uani oqariartuuterput taavalu aamma sunarpiaq angusimassallugu qilanaaraajuk. Eqqarsaatigalugu tassa tunngaviusumik inatsit suliarineqalersimassasoq neriuppunga, oqarnertuut aqagu naammassinaviannginnami kisianni inuiaqatigiit uagut nammineerusuppugut Taanna aamma aqqusaartariaqarpoq pinngitseerat piumanngikkaluaruttaluunniit. Taamaammat taanna suli aallartereersimassaasoq uanga neriuppunga ukiut sisamat qaangiuppata ilaasortaatitatta aallarteqataaffigisimagaa soorunami nunatsinniit taanna aamma peqataaffigineqassaaq. Taamaammat tassa Kim Kielsen, pingaarnerpaagunarpoq. Ukiut sisamat qaangiuppata. Aap, upalingaarsimaneq taanna pitsanngorsarneqarsimassooq, pitsaanerulersimassooq aamma eqqartorneqartussaavoq taanna, tassa nalilersorneqartussaammat ukioq manna. Taava, taamaalilluta aamma piniartut, aalisartut, Tunumiippata, Avanersuarmiippata, tassa qulakkeersinnaasariaqalerpaat, tassa qanoq taasarpaat. Ajutoortoqassagaluarpat imaatigut, ajutoortoqassagaluarpallu erngerluta aamma ikiorneqarsinnaanissaat. Saniatigut isertitsivinni atugassarititat sulisunut aamma isertitsivinni inissisimasunut atugassarititat pitsanngorsarneqassasut, ilinniartunut atugassarititat pitsanngorsarsimassasut, aamma nunatsinninngaanneersut inuit Danmarkimi najugallit pitsaavallaanngitsumik inissisimasut, atugassarittamigut inuttut atugassarittaat allallu pitsaavallaanngitsumik inissisimasut pitsanngorsaavigineqarsimanissaat taanna soorunami aamma anguneqarsimassooq. Taavali aamma ikiaroornartumik tunngatillugu akiuiniarneq annertusarneqassasoq. Aammalu nerisassat Danmarkiminngaanniit, Kalaallit Nunaanni Danmarkimut eqqussukkat allallu taanna aaqqiivigineqassasoq, ukiut qassit eqqartoqattaalerparput 5 kilo taamaallaat eqqunneqarsinnaasoq, tassa 5 kilo, 5 kilo. Ila tappavaniit aamma kalaallit ilaat nerrersuupilussuupput, 5 kiloinnaasinnaanngilaq, qajavissi kinguaarivaat aamma aqajaroqarpoq tamatta. Taamaammat taakkua periarfissaat atorluartariaqarput. Tassa taakkua ilamerni taavakka, kisianni soorunami aamma arlaqarnerupput. Ukiut sisamat qaangiuppata suna nuannaarutigissaviuk? Tassa 2019-imi imannak takorluuisinnaavugut, ila ukua piumasaqaatigut Partii Naleqqaminngaanniit tamakkingajalerigut aammalu tamatigut pingaarutilimmik aalajangertoqarnialaarnanga statsministerip Partii Naleqqap Folketingimi ilaasortaatitaa ornillugu aperiartortaraa isumasioqatigiartortaraa imannak aalajangiisoqarnerani tunuliaqutaasinnaarluta. Tassuunartaatigut pissaanermik kalaallit inuiaqatigiit angusaqarfiunerpaanik tunngaveqarluta ukiut sisamat naassavagut. Qujanaq. Andreas Uldum. Ja, eqqaaneqallatsiarpoq aamma uagut eqqartuussiveqarneq, taavalu aamma kriminalforsorgimi atugarissaarititat, aamma qineqqusaartitatta assut suliniutiginiarlugu politiit atugarisaat nunatsinni taakku pitsanngorsarnerissasut oqariartuutigivaat. Kisianni pingaarnerpaarpaat ilagisariaqarpaat aamma uagut nammineersinnaassuseq nunatsinni soorunami ikorfartussallugu aningaasaqarnikkut ineriartuutaasinnaasunik arlaannik Folketingimi amerlanerussusiiniarsaraluni. Oqartoqallattaasut maluginiarpara marluinnannguusut mandat marlorujorujorujussuupput, statsministeri eqqaamassavarput mandati ataasiuvoq assingaa assigiinngissuseqanngillat. Kisianni aamma ataqqeqatigiinneruneq, naalagaaffeqatigiit iluanni naligiittutut imminut pissuseqarneq aamma oqaloqatigiittarneq immaqa pitsaanerusoq ila brun sovsik makku assersuutigiinnarlugu tamakku oqalliseriaatsit appasittut pinnagit naligiittut pilluta aamma naligiittut pigutsigit uagut naatsorsuutigissavarput ataqqinninnermik piniaraanni aamma ataqqinnissusermik takutitsisoqartariaqartoq, tamakkuupput suliniutissatut uagut ilamininnguit. Aap. Qineqqusaarnermut sivisoorsuusimanngitsumut nooriarutta. Jens Erik Kirkegaard, ilaminit kingusinnerusukkut sassarami isertuutinngilaa Aleqa Hammondimut unammillernini. Tassa allakkaminik tamanna ersersittorujussuuaa. Aamma Demokraatineersup Aputsiaq Olsen Jonathansenip erseqqissarumallugu oqaatigaa Siumukkunni kinaluunniit qineraluaraanni. Taakku tallimat arlaannik qinersigaluaraanni Aleqa Hammondimut taasineq taanna iluaqutaajumaartoq. Kim Kielsen, Siumukkormiumik qinersigaanni suna pissarsiassaava? Qineqqusaarit ersareqqeqqissaarput aamma qineqqusaarnerup nalaani assigiinngitsut oqariartuutigineqaqattaartut, tassani pakatsissanngilaq qinersisartoq Siumukkormiut qinersippat. Ersareqqeqqissaartut nipi Folketingimi aamma taanna annginneqassooq, nipi ersarissoq, qularitissaanngitsoq, aamma nunatta anguniagaanut tunngatillugu anguniagalik, Taamaammat ernumassutissaqanngilaq kinaluunniit taakkuna qinersisartut, qineqqusaartut arlaannut taasissaq. Kisianni aamma malunnarami uani qineqqusaarnermi aamma Jens Erik Kirkegaardip erseqqissumik oqaatigisaani unammillernini ila partiip iluani unammillerneq aamma malunnarami. Ilissinnut aalleqqutiginngilisiuk Siumup issiavia ukiorpassuarni pigisarsi annaassallugu? Uani massakkut qineqqusaartut taakkua assigiinngitsut qineqqusaaritaat saqqummiunneqareerpoq. Taamaalillutik massakkut qinersisartoq tassa taannaavoq aalajangiisussaq. Uagut Siumuminngaanniit taakku qinersisartut ataqqivagut oqariartuutaat tamatta oqartussaaqataanerat ataqqinnittuuvugut aamma taanna arlaleriarluta oqaatigisarparput, oqarneq ajorpugut taamaallaat 326 qinersineq amerlanerussuteqarpusi imaluunniit ataasiinnarmik amerlanerussuteqarpusi, tamatta oqartussaaqataaneranut periarfissarititat taakkuupput, taakku atorlugit qinersisartut aalajangiisussaapput, sassartitagut saqqummiussereerput, taava tullinnguuppoq qinersisartut naliliinissaat. Tassa illit aalajangersimasumik ataatsimik malugeqqusannik peqanngila? Uani soorunami uanga nammineerlunga krydsiliiartileruma taanna pigissooruna nammineq taakkua taasiartileruma. Kisianni oqaatigisinnaavarput sassaqartut arlallit taakkua piukkunnaateqarput partiit tamaninngaanniit aamma inuusuttut taamatut sassaqartut sassaqqaartullu allaat taakkua taarusuppakka nuanneqaaq isiginnaarujoorlugit aamma malinnaavigalugit takutippaat massakkut qinersisarneq aamma soqutiginninneq qineqqusaarnissamut soqutiginninneq annertusiartortoq naak illuatungaatigut tamatta oqartussaaqataaneranut taasisartoq ilaatigut annikilliartoraluarutsigit. Taanna illuanut saatittariaqarparput, soqutiginninneq annertusartariaqarparput, taava qineqqusaartut kikkuugaluarpataluunniit nunarput sullitsissaavaat, taanna aamma qularutissaanngilaq, partiit sorlerminngaanneeraluarpalluunniit uagut ataqqisassavarput, kisianni uagut naatsorsuutigaarput isertitsissalluta. Aamma inuusuttunik soorlu soqutiginnitsitsiniarnermut periusersi iluaqutaavoq. Aat. Tassa inuusuttunut tunngatillugu SIS, Siumup inuusuttaat suliniuteqarpoq annertuumik. Soorunami aamma uani qineqqusaarnerup nalaani kukkusimapput. Kisianni oqariartuutaat taanna kukkunerinngilaq. Kisianni iliserisimasaat plakatip qaavanut taanna oqariartuutertik allat plakatianut nipititsineq taanna kukkuneruvoq, kisianni oqariartuutaat akornutissaqanngilaq. Taamaammat SIS-ikkut tassani oqariartuuteqarnermini suliniuteqarnermini aamma inuusuttunut sunniiniarnerat nuannersupilussuuvoq aamma qanoq oqassuugut, siunissami neriuuteqarfigivagut taakku Siumup inuusuttaaninngaanniit soorlulusooq partiit allat inuusuttortat aamma neriuuteqarfigigaat. Aap, Sara Olsvig. Isumaqarpunga erseqqissuusoq Siumukkut qanoq politikerinik inuusuttunik perorsaariaateqarnersut. SIS-ikkut iliuusaat kusanartuunngilaq. Kusanaattorujussuuvoq. Partiit allat qineqqusaarutaat taamatut qallerlugit nivinngaaqattaarlutik taavalu aamma eqqunngitsunik siammaallutik paasissutissanik partiit allat qineqqusaarnerat puupassaarlugu. Taanna periuseq takusarparput Siumuminngaanniit atorneqartartoq. Isumartik saqqummersiinnanngilaat. Isumaqarpunga akuersaarneqarsinnaanngitsoq, aamma inatsisinut unioqqutitsineruvoq, partiit allat plakatii aserortissallugit. Taamatununa iliortoqartoq. Isumaqarpunga taanna kusanartutut taaneqarsinnaanngitsoq. Neriuppunga partiit tamaviisa maannakkuminngaanniit inuusuttortatik ajunnginnerulaartumik maligassiuiffigissagaat. Taannaana aamma uani isumaqarpunga oqaatigineqartuni uanga isumaga malillugu amigaatigineqartoq, amigartoq ila. Maligassiuisuusussaavugut inuusuttortatsinnut aamma innuttaqatitta akornanni nipi qanoq akornatsinni atorneqarnersoq, akaraqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, oqaasiinnartut atornagit, kisianni iliuutsitut aamma atorlugit, taanna uagut maligassiuisutut atortussaavarput. Taamaammat uanga akerlilerusuppara isumaqataanngilanga kusanartumik iliuuseqarsimasut. Aap, Andreas Uldum. Ja. Partiit allanut oqariartuutut uanga soorunami aamma utertissuara, ilissi aamma eqqaamaniarisiuk taanna allaannginnami uagut partiit sinneri aamma taamatut iliortoqarsimasoq. Taanna uanga oqaaseqarfigisariaqarpara taamaaliortoqanngilaq uagut inuusuttatta tungaaninngaanniit. Oqaatigerusuppara uagut sassartitagut Demokraatit inuusuttaanit marluupput. Taavalu Demokraatit Kalaallit Nunaanninngaanniit marluk. Taamaalilluni uagut oqimaaqatigiissimavugut taamaalilluni aamma piukkunnaqaat. Kisianni ersarissoq takuteqqippaat. Folketingimi nukittussagutta partiinik suleqatigiissinnaasunik qinersisoqartariaqarpoq. Kingumut takoqqipparput partiit anginerit imminnut qanoq ungasitsiginersut, nunarput pissarsiaqassagut pitsaasunik suleqatigiissinnaasunik qinersisariaqarpoq. Taamaammat oqaatigaara isumassarsiorfiginiartigut uagut kommunalbestyrelsimi partiit tamaasa suleqatigagut soorunami kommunimi qinersisoqalermat, partiit Naleraq peqataannginnami qularutiginngilara siunissami aamma attoqqillakkumaartumik immitsinnut arlaatigut suleqatigiinnikkut. Suleqatigiinnissinnaasunik taasisoqarnissaa taanna uanga kissaatigisopilussuaq massakkut. Suleqatigiinnissamut tunngasoq uterfigeqqilaarumaarparput. Okay. Ja. Aap, Per Rosing Petersen. Tassa una, ila Siumut inuusuttaappata arlaannaak qinikkatut inissisimasugut, ila inukulunnguuvugut, inuiaqatigiinni ilaavugut, peqataavugut, taamaattumik arlaatigut tassuunartaatigut ajornartorsiutaappat taava inuiaqatigiittut nalilersoriaaserput, ileqqulersoriaaserput immaqa taava nalilersortariaqalersimassavarput. Imaanngilaq qinikkat, tassami qinikkat ila uagut qinersisarpugut isaasalerlugu tarrarsorfigisinnaasatsinnik. Imaappoq, taakkua immitsinnut ilisarisinnaasagut, isummersoqatigisinnaasagut taakkua taakkavittaratsigit ilisarisarpugut imminut, taakkunuk taamaattumik pingaaruteqarpoq ila, qinikkat allanngortissagutsigit, taava qinerseriaaserput aamma ileqqulersoriaaserput inuiaqatigiinni allanngortariaqarpoq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Inatsisartut ataatsimiinneri raatiukkut aallakaatittarpagut kikkut tamarmik tusarnaartarput ilaanni aamma qaffasissumiilaartarput. Tassa taamaappoq. Ila, ilaannikkut tusartarput ila avissaartuuppunngooq. Ila, imaanngilaq, assortuukkut isumaqatigiinnginnatta aammalu isummagut ila, tusaatinniarsaralugu pigatta taava, ila aqqaraangatta, eqittarpugut immitsinnut kaffisoqatigiillugit pisarpugut inuttut ikinngutigiittorujussuuvoq tamatta, kisianni anguniagaqartarpugut ilaannikkut ila sunaluunniit anguniagaq misigissutsitsinnik aallaaveqarpoq. Taavalu anguniagarput perusuliivikkaangatsigu, taavalu isummagut tusartiliivikkaangatsigu soorunami ilaatigut aamma sakkortusaarnialaarsinnaasarpugut kisiannili taanna ersiutigiinnarpaa ila, qanoq pimoorussitiginertugut suliatsinni aamma. Ileqqorissaarnermut tunngasoq naggasilaariarlugu. Aap. Uani SIS-imut tunngatillugu unioqqutitsineq aap, ingerlaannaq takigatsigit uagut Siumup siulersuisuunerninngaanniit oqariartuutigivarput, utoqqatserpugut, Inuit Ataqatigiinnut aamma taanna apuunneqarpoq. Taanna aamma eqqaamaneqalaartariaqarpoq. Uagut aamma akuersaanngilagut taamaaliorneq. Kisianni oqariartuutit taanna tunngatillugu ajorinngiinnartussaavarput, aamma taamatut oqariartuutit tassa tulluartutut isigaarput. Aamma uani oqarusuppunga, politikerit akanngannik taakkua sassartut akanngannik partiit sorlermiikkaluarpaluni, Demokraatiniikkaluarpaluni, IA-miikkaluarpaluni, Siumumiikkaluarpaluni, ila inngileeraanngilagut. Issiaviinnukku taakkua marluk tamarmik piukkooraat. Taamaammat uani assigiinngitsunik oqariartuuteqarneq soorunami oqallinnerup ilaanni aamma qineqqusaarnerup ilaanni ilaatigut partiit ilaasortaataat imaluunniit tassami qineqqusaartitaat ilaat toqqavillugit inuttut pisoorneqartarput, taanna aamma eqqaamavarput. Soorunami partiit tamaninngaanniit aamma taamatut pisoqartarpoq. Taanna soorunami tulluarpallaanngilaq, kisianni kingornatigut aatsaat eqqartorneqalertarpoq. Taamaammat ileqqorissaassagitta politikkikkut siunnerfigut inittarsiivinnata politikkikkut ingerlatsineq taanna ingerlattariaqarparput. Soorunami Inatsisartuni taamaattoqartarpoq aamma kommunalbestyrelsini aamma taamaattoqartarpoq. Folketingimi massakkut aamma taamaattoq qineqqusaarnermut takivoq, kisianni pinaveersaartariaqarparput. Aamma uanga oqarusuppunga, uagut pitsaanerit aamma ilaginngilagut. Kisianni aaqqiiniartariaqarpugut, pisussaaffigaarput taanna. Folketingimi. Uunga oqarmat, oqariartuutaa eqqortuusoq. Tamanna eqqunngilaq. Oqariartuutaat tassaavoq uagut Blå Blokini taasereersimasugut Blå Blokini allaqattaarlugu. Uagut Blå Blokiminngaanniit tungujortunik talerperlernik ungasissorujussuuvugut, neriuppugut saamerliit ajugaassasut. Neriuppugut aappaluttut ajugaassasut. Taakkununnga qaninnerpaavugut. Kisianni Folketingimut ilaasortatut suliassaraarput kikkunnit tamanit isumaqatiginninniarsinnaassalluta. Taannaana uagut oqaatigigipput, aamma makkua partiit allat, partiinut danskinut, danskinik sullissillutik Folketingimiittunut pituttoreerlutik qineqqusaartut. Uagut una pituttoreernata qineqqusaartugut. Aamma eqqunngilaq Kim Kielsen oqarmat SF-ikkunni pituttorsimasugut. Taamaanngilaq. Isumaqatigiissuteqarfiginngilagut, aappaluttunukua partiit tamakkerlugit taaseqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarfiginikuugigut una qinigaaffik naalersoq. Partiit arlaannaalluunniit uagut pituttorfigisimanngilarput, aamma partiit danskit arlaannaalluunniit aatsaat aqqutigeqqaarlugit finanslovilerinianngilagut Folketingimi imaluunniit pineqaatissinneqarsimasunut isumaginnittoqarfik isumaqatiginninniutigineqaqqilerpat aqqutigeqqaarlugit allat peqataalluta. Sara Olsvig, suna misilittagarigassiuk partiimik allamik suleqateqarnikkut anguniakkassinnut aporfiit? Inuit Ataqatigiinniit Folketingimut ilaasortaanernigut ukiut tamaviisa 2001-iminngaanniit eqqaamassavarsi, 2001-imi Inuit Ataqatigiinniit qinigaasut siullerpaaq. Taamani Atlantikup avannaani suleqatigiit pilersippai danskit partiivinut arlaannaanulluunniit pituttorsimajumanani. Taamatut suleriaaseqarnikuusugut 2001-iminngaanniit ullumikkumut. Taamaammat nutaajunngilaq uagut oqaratta partiit danskinut arlaannaanulluunniit pituttornianngilagut. Kisianni aamma nalunngilarput soorlu tungujortunik taasartagaanni imatut inussiarnersorsuunngitsusi, ila? Suleqatigisarpagut assersuutigalugu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip aamma annaaneqarnerani annertuumik tungujortut aamma suleqatigaagut iliuuseqartoqarnissaa danskit naalakkersuisuinut oqariartortaqattaarluta. Aamma puisi amiinik avammut tunisaqarsinnaanissaq eqqarsaatigiinnarlugu partiit ima assigiinngitsigisut Enhedslisteni Dansk Folkepartilu naapisippagut kiisa qinigaaffik una naalersoq uunga killippugut Danmarkimi partiit tamaavimmik puisi amiinik avammut tunisaqarsinnaanitsinni akuersaartunngorlutillu tapersersuisunngorput oqariartoqataasinnaalerlutik EU-mut una ajorpoq allanngortittariaqarpoq. Taamaammat uagut oqaasigisarput tassaavoq partiinut ataasiakkaanut pituttussanngilagut, partiit tamaavisa Folketingimi suleqatigisinnaanissaat pisariaqarmat qalipaataat qanoq ittuugaluarpalluunniit. Noorannerujussuaq nunatsinninngaanniit Danmarkimut inuit 18.000-it kalaallit Danmarkimi najugaqalersimapput. Facebookimi apeqqut ima ittoq, isumaqarpunga tikilaartariaqaripput naammassingaliivikkatta. Aap, sivikitsumik. Tassa una isumaqarpunga aamma Inuit Ataqatigiit siuliani aamma qinersinermi pikkorinnerusimanngitsoq aamma inuusuttaajugunarput. Taamaammat nuannarivara taamatut isummersimammata okay, pisi taamaattut akuersaanngilagut. Isumaqarpunga Atassummi qinersaartitagut oqaanneqartarput, ila oqarfigineqartarput, qinersaaqatisi ataqqissavasi, inuiaqatigiit pillugit sassarpusi, ataasiakkaat sassanngilassi. Taanna pingaaruteqarpoq aallaqqaammullu Atassummi sassarniaraanni taanna piumasaq. Taamaammat isumaqarpunga uani qineqqusaartut qiviaratsigit isumaqarpunga peqqissaartorujussuarmik qineqqusaarsimasut. Aap, taanna oqaatigereerpara aamma. Ja. Karl Ove Hucke imatut Facebookimi allagaqarami. Ilaqutariiuvugut tamanik, tallimanik meerartallit tamarmik 18-it ataallugit ukiulinnik. Inigisatsinnut kallerup inneranut akiliingaatsiartarpugut qaammammussiakka tamakkipajaarlugit. Nuuttarneq eqqarsaatigalugu inuuniarnitsinni Danmark eqqarsaatigaarput. Taava aperaaq: Qanoq ililluni ikiorneqarsinnaava Danmarkimut nooreeruni? Tassa Danmarkimut nooreerpat taava qanoq ikiorsinnaavisigit ilaqutariit ukua, Sara Olsvig? Tassa Folketingimi ukiuni kingullerni angusatta ilaat tassaavoq massakkut Danmarkimi kommunit, nunatsinnilu kommunit pisussaanngornikuupput oqaloqatigiissallutik. Ingammik inuit inuuniarnermikkut atugarliortuuppata, taava kommunimut Danmarkimut nuuppata, nunatsinni kommunip Danmarkimi kommuni attaveqarfigisussanngornikuuaa. Taanna suliarinikuuarput Inuit Ataqatigiinniit aamma sukkanerusumik naammassineqarnissaa ingammik noqqaassutiginikuullugu Folketingimi. Taavalu aamma oqarusuppunga, kisianni Danmarkimut nuunneq ajunnginnerpaajujuaannanngilaq. Ajoraluartumik takusinnaavarput nunatsinni inupparparujussuit Danmarkimut noorartut. Danmarkimilu takorloortarpaat ajunnginnerusumik inuuneqalissallutik. Danmarkimili ukiuni kingullerni sisamani Folketingimi sulinitsinni tusagarput takusarpullu tassaavoq kalaallit Danmarkimut nuuttut akornanni amerliartorput atugarliortut. Taannalu ernumassutissaavoq. Aamma kisitsisit ullumikkut takutippaat pissutsit allanngunngippata nunatsinni 2040-mi 52.000 inulersimassavagut maani nunatsinni innuttaasut. Taannaasariaqarpoq akiugarput. Tassami uagut soqutigisarisussaanngilarput innuttatta Danmarkimut noorarnissaat. Danmarkimi aamma atukkat soorunami imaannaanngitsuupput, Suna tamaat pitsassuunngilaq Danmarkimi. Kisianni soorunami nunatsinniit taava nuuttoqarsimappat Danmarkimut, tassani aamma atugaat pitsaanerulernissaat isumagisassaavoq, taannalu annertoorujussuarmik Inuit Ataqatigiinni suliaraarput, kisianni aamma suliarput tassaavoq nunatsinnut utertoqarnissaanut aamma aqqutissiuussinissaq, kommunit taakkua oqaloqatigiissinnaanerulernissaat assersuutigiinnarlugu, kisianni aamma kalaallit illuutaat danskillu kommunii kaammattorlugit inunnik naapitaqarunik Danmarkimut nuussimasunik oqaloqatigisassagaat aammalu nunatsinnut uterusussuseq taanna arlaatigut nassaareqqinnissaa pisariaqartuummat ikiliartuinnarnerput taanna ernumanartorujussuummat. Ikiuinissaq qanoq ingerlasussaassava Danmarkimi, kalaallit Danmarkimiittut ikiussagutsigit Demokraatit eqqarsaataanni? Ja, immaqa aallarniutigalugu Sara Olsvig isumaqatigiissupilussuuvoq, arlaannik ajornartorsiuteqarani imaanngilaq Danmarkimi nuukkaanni ajornartorsiutit qimanneqassasoq. Taanna ersarissartariaqarpoq. Taamaammat aamma maani nunatsinni Inatsisartut kommunit suliassarujussuaq annertuut paarivaat. Akuleriittorujuuvoq una, atugarissarititatta peqqutigalugit nuuttoqartarnerat taanna ilisimavarput, aamma suliniarfigaarparput tamavitta tamatta pinngitsoqarata. Kisianni, nooreerpata, kisianni assigiinngissitsineq, taanna assigiinngissitsineq qineqqusaarnerup nalaani taakkartortaqattaagarput uagut Demokraatit tungaaninngaanniit. Kalaaliuguit Danmarkimi saaffiginnillutit, allatulli nunami allaminngaanniit tikittutulli atugassarititaqanngilaq. Taamaammat tamakkua naligiinnerusumik, qanoq, naalagaaffeqatigiit, imaluunniit naalagaaffeqaqatigiit atugarisassaat Danmarkimi soorunami assigiittussaapput. Kisianni uagut kissaatigiuaannarparput soorunami nunaqqatigut nunatsinniiginnassasut. Aamma aqqutissiuussiniarsaraluta uagut Danmarkimi noorarnissaanut suliniuteqanngivippugut minnerpaannguamilluunniit. Killormoortuanik nunatsinni sulivugut pitsanngorsarniarlugu angerlartikkusukkatsigit, aamma suli taanna suliaq suliarissavarput. Kisianni puigorneqarnavianngillat Qallunaat Nunaanni najugaqartut. Kisianni taakku isumagineqassapput Danmarkimi, uagut isumaqarpugut aamma Folketingimut ilaasortaatitaqassagut, oqanngikkaluarlugit ikiorneqassanngitsut, nunarput manna maanilu nunami najugallit taakkuupput salliusumik annerusumik sullitassagut, nunarput ineriartorniassammat nunaqqatigullu angerlarniassammata. Knud Kristiansen, ilaatigut ajornartorsiutigisarpaat nuuttut, naammattumik immaqa paasineqarsinnaannginnamik qallunaatut sapipajaaramik. Qanoruna nuuppata sussappat? Aap, tassa ilumoorpoq, uanga aamma oqaatigineqartoq isumaqatigaakka nunatsinni atugassaritit pitsanngorsarnissaannut partiit tamarmik ilungersuuteqarmata aamma taanna peqataaffigivarput. Kisianni arlaannik pissuteqarlutik Qallunaat Nunaanni nuukkunik aamma ilumoorpoq ajornartorsiut taanna ajormat pingaartumik qallunaat oqaluttarnermik amigaateqarneq imaluunniit annikippallaarneq, taavalu aamma qallunaat inuiaqatigiinni akiisannginnerat amerlasuut, soorlu Aalborgiinnarmi kalaallit 1000 missaat ajornartorsiortorujussuupput, ilinniartitaaneq akiinnginneq. Qanoq ikiugassat? Taamaammat Atassumminngaanniit uanga qineqqusaarnermut uani oqariartorpugut pitsaanerusariaqarpoq tikittunut tigusisarneq, ila taama oqaratta, siunnersuinikkut taavalu aamma aqqutit amerlavallaat. Ila qallunaatut oqaluppiartanngikkuma aamma soorunami saaffigisassat amerlasoorujussuupput, arlaannik ikiorneqarnerani immersugassat amerlasoorujussuupput, taavalu aqqusaagassat amerlasoorujussuupput. Taamaammat taakkunatigut systemip iluani sullinneqarnermut eqaallisaaneq, ajornannginnerulersitsineq, ukua pioreersut kalaallit illuit aamma Sara oqarneratuut kommunit maanna aallartisartut taamatut isumaqarpunga taanna annertusagassaasaq, taamaasilluni tikittut tiguneqartarneri siunnersorneqarnikkut taanna eqaallisagassaagami. Tassa naggataangaliivikkatta, Piala, sukkasuumik. Aap, ila inuiaqatigiit pingasoqarterutai eqqartorneqarput. Ila pissutsit taamaalersimappata taava allat eqqaanngilara ila 1974 sumikkut erinniaat takornartut. Ila nunamini nammineq takornartutut misigilersimagami allatut ajornartumik inuuppoq. Assigiinnarpara Frankrigimi inuit 66 millioner akornanni 22 millioner Spaniami nukkaluarpata suna tamarmi ila naalakkersuisut uajornerpaamik sulillutik aallartissagaluarput. Maani susoqanngilaq. Massakkut qinersinerup kingorna aningaasivik inatsimmi marloriarluta naammassivagut, taakkunaluunniit tamakkuninnga aaqqiiniarnermi ataasiarlutigit taasaqanngillat. Taamaattumik pingaarnerpaavoq nunatsinniinnissaat. Taassuma saniatigut Danmarkimut allatut ajornartumik nuussimasut soorunami iliuuseqarfigisariaqarpagut, tuujornerpaamik angerlamut angerlaqqinnissaat sulissutigisariaqarparput, aamma taakkunani uani piumasaqaatit ilagilluinnaqqinnaartariaqarpaat, Folketingimi isertup suliassaat pingaarnersaasa ilagivaat, taakkua nassaarissallugit, Danmarkimi kalaallit peqatigiiffiit assigiinngitsut peqatigalugit nassaarineqarsinnaapput, taakkualu nassaariarlugit oqaloqatigalugit angerlarusuppalu talu Naalakkersuisut maani Inatsisartut suleqatigalugit atukkamikkut atugarissaarnerulernissaat qulakkeerinninnissaq taanna aqqusassiuuttariaqarpoq. Aap, Siumukkut. Aap, maanngaanniit soorunami avalannginnerani aamma ersarissimik sumut qanitullu ingerlanneqassanersoq, sumut saaffiginnissanersoq taanna qulakkeereertariaqartassavaat. Taamaammat tappavani Kalaallit Illivi assigiinngitsunik tunngatillugu ingammik ilinniartunut taava tigeraasarput tassani periarfissaanut ujartueqataallutik. Kisianni saniatigut aamma nunaqartut, kalaallit tappavani nunaqartut, Danmarkimi nunaqartut aamma kiffartiittarpaat isumaginninnikkut tungaatigut. Atugassarititat soorunami pitsaanerusariaqarput tassani aamma qanoq taanna paatsuungananngitsumik saaffiginnippata paatsuungananngitsumik innersuunneqartariaqarpoq arlaatigut aaqqiissutissanik ujartueqataanissaat soorunami uagut piareersimavugut. Taamaattorli aamma takkutut oqarusuppunga maanngaanniit aallakaanissaat taanna uagut eqqarsaatersuutiginngilarput. Manna nuna unganartariaqarpoq, taamaammat maani nunatsinni aamma atugassaritit pitsaanerusariaqarput. Naak nalunngikkaluarlugu Folketingimi massakkut qineqqusaartugut, kisianni maanngaanniit nunatsinninngaanniit aallakaasiit amerlavallaarnerit assigiinngitsunik peqquteqarput. Taakkuali peqqutit aaqqiivigisariaqarpagut, imaanngilaq aatsaat Folketingimi tamakku assigiinngitsut eqqartorneqassapput tappavunga tikerarpata. Naamik aaqqitassat maani nunatsinniipput, aamma pisussaaffeqarpugut tamattaalluta aaqqiiniassalluta. Danmarkimi taakkua issiasut allallu tikerartut tallimanik meerartallit. Una angusariaqarpaat aamma tassa tappavani meerartatta siunissaa eqqarsaatersuutigalugu qanoruna ililluta alloriaqqitsinneqassappat. Ilinniartaanikkut 18 ataalliit taakku ukioqarmata taakku tamavimmik. Taamaammat periarfissat suunuku, aqqutissat suunuku ingerlanneqartariaqartut imaassannginnami isumaginninnikkut taamaallaat isumagineqartarnissaat. Nammineq ilinniartaanikkut qaqitinneqarnissaat, ilaqutariittut imminut pilersorsinnaasutut inissinneqarnissaat taanna siunnerfigineqartariaqarpoq tappavungassagaluarpoq. Suleqatigiissuseq massakkut suleqatigiikkusussuseqartoqarnersoq massakkut paasinialaassagatsigu, ilanngutassiannguaq ilaasortaasimasunit oqaatigineqartoq takulaariartigu. Uanga Folketingimi ilaasortanngoqqikkama 2001-imi ilaasortanngoqqinnissaa sioqqullugu, eqqarsaatersuutigaara nunat avannarliit Atlantikup avannaami suleqatigiiffeqalernissaat Savalimmiormiut kalaallillu. Taava qinersisoornerup kingornatigut Kuupik Høgnilu suleqatigalugit taanna pilersipparput, nunat avannarliit killiit suleqatigiiffiat, nunat avannarliit suleqatigiiffiat Folketingimi, Atlantikup avannaami suleqatigiiffiat. Taanna ajunngitsumik ingerlavoq siunertaqarami namminersulernissamik, taannali anguneqarmat taava uanga pissusissamisoorsuusimanngilanga ingerlateqqinnissaa pissutigalugu Savalimmiormiuuneq kalaaliunerlu naammanngillat suleqatigiinnissamut. Kalaallit Folketingimi ilaasortaasut namminneq suleqatigiinnissaat ajornanngippallaaq aamma Savalimmiormiunut suleqateqarnissaq tassa nukittunerpaaffissaminiissooq taamatut suleqatigiinnissamut ammagaanni aamma periarfissarsioraanni. Kim Kielsen, tassa pissutsit allanngorsimanngillat, ataatsimik nipeqartutut saqqummernissaa ilissinni pingaarpallaanngila? Uani tusaanngilarput taanna saqqummiunneqartoq uanga ajuusaarutigaara qanoq oqariartuuteqarnersorluunniit maani studiami nipaqanngimmat aatsaat Kuupimik tunngasortaa nippammat oqaatigisinnaanngilara qanorpiaq oqarnersoq ajoraluartumik. Lars Emil Johansen oqarpoq, taassuma Nordatlantisk Gruppip ingerlateqqiinnarnissaa nammineq pisariaaruttutut isigigini namminersorneq nunatsinni eqqunneqareermat taavalu Savalimmiormiullu isumaqatigiissutaasinnaasut tunngavissaqanngimmata. Tassa nunatsinni isertussat suleqatigiinnerunissaat, suleqatigiinnissaat ataatsitut nipeqarlutik saqqummernissaat qanoq pingaartigiva? Taava uani massakkut Savalimmiit tassani oqariartuutigineqarpoq. Oqariartuutigivaat tassa Savalimmiit taakkua massakkut annikinnerusumik suleqatigiinnissaat tassa taakkua isumaqatigiissutit naammassikannereersut. Taamaattorli uani nunatsinniit taakkua isertussat inuit marluk taakkua suleqatigiinnissaat taanna soorunami siunnerfigineqartariaqarpoq. Taava qanittut suleqatigiinneq taanna oqaasertalerneqassanersoq arlaatigut timitalerneqassanersoq taanna takutikkumaarpaat. Kisianni una pingaarnertut isigineqartariaqarpoq nunarput kiffartuunneqarnissaa, pitsaanerpaamik kiffartuunneqarnissaa taanna siullertigineqartariaqarpoq. Soorlumi soorunami uani amerlanerusuteqarnissamut tunngatillugu arlaatigut oqimaalitarnissaannut tunngasut tassani kisianni uagut sassartitagut aamma Folketingimi tamaani sassartit soorunami nunarput salliutillugu ingerlasariaqarnera taanna pissusissamisoortutut isigaara. Kisimiissinnaanngilagut sumiluunniit ataatsimiititaliani arlaatigulluunniit sunniuteqataassagutta arlaatigulluunniit taava suleqatigiinneq Danmarkimi partiit allat aamma suleqatigiinnissaat tappavani qanimut suleqatigiinnissaat kisianni uagut oqareerpugut Socialdemokratinut uagut tassa teknikkikkut suleqateqarnissarput taanna orniginartipparput taava tassani Socialdemokratit allatigullu allanik suleqateqarput aamma taava taamaalillutik ataatsimiititaliani assigiinngitsunik inissanik periarfissat ammaannerisinnaassagatsigu. Ataatsip nipeqarnissaq qanoq pingaartigaa? Ila qangatut qinerseriaaseq tunngavigalugu nikingaarnikuunngilagut nutaamik nutaamik periarfissarsiortariaqarpugut. Partii Naleqqaminngaanniit qinigaagutta, qinigaassagaluarutta arlaannik iseqatigissagaluarutsigu suleqatigissuugut aamma una oqaatigineqareeraluartoq Savalimmiormiut ilaanninngaanniit nunat avannarliit ila suleqatigiissitai pilersinneqaqqittariaqanngillat kisianni unnummut takuarput Høgni Hoydal Tjørvildip siulittaasua ila kunngitsunngorniat siulittaasuaqartoq tunngaviusumik inatsimmik piumasaqaateqarniarlutik taannalu angussagunikku soorunami aamma kalaallit pisariaqartissuai suleqatigissallutik. Uagut NIMI taanna nammineq inatsisitigut periarfissaqalereernikuugatsigu Savalimmiormiut aamma ikiortariaqarpugut taamaasiornissaanut. Qujan. Sara Olsvig. Qinigaaffik massakkut naalersup, qinigaaffiup naalersup takutippaa suleqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ulluinnarni Inuit Ataqatigiit Siumukkut suleqatigiittarput. Kisianni aamma ulluinnarni takunikuuarput Siumukkut Socialdemokratinut pituttorsimanertik peqqutigalugu ilaanni nipangersimaartariaqartartut. Assersuutigalugu qinigaaffik aallartilaarmat Savalimmiormiut avaleraasartuut pillugit tatisimaneqalermata EU-miit Danmarkimiillu. Uagut ingerlaannaavik Savalimmiormiut tapersersorlugit nalunaarpugut Siumukkut nipangersimaartut. Taamaammat una uagut oqartugut partiit danskinut ataasiakkaanut pituttornata suleqatigiinniarta. Savalimmiormiullu suleqataarusussanngippata Atlantikup avannaani suleqatigiinni imaluunniit gruppimi. Taava siunnersuutigaarput Folketingimi kalaallit suleqatigiit. Nå. Folketingimi kalaallit suleqatigiiliorniarta Savalimmiormiut peqataarusussanngippata. Peqataarusussappata allatut taasinnaavarput. Minnerpaamik kisianni kalaallit Folketingimi suleqatigiittariaqarput danskit partiivinut ataasiakkaanut pituttorsimaannarnata. Aap, nipi ataaseq Demokraatit qanoq isumaqarfigaat? Soorunalimi. Kisianni uanga maluginiagara Savalimmiuni oqariartuutigineqartoq. Nunatsinniut partiit suleqatigiissinnaanngippata suleqatigiissinnaaneq aamma apeqquserpaa. Taamaammat 2001-imili ilaasortaatitanut taarsilaarlugit misilinniartigit silaannaq nutaaq, suleriuseq nutaaq, nipi nutaaq, imaassinnaavoq angusagut pitsaaninngussasut. Nordatlantisk Gruppimut tunngasumik uagut piareersimavugut, aamma partiit allat suleqatiginissaat piareersimavugut, taamaammat nukittuneruniarutta nipeersarissuussappat suleqatigiilluarneq. Takoreerparput aamma ukiuni kingullerni sisamani KNR-ip aamma saqqummiuppaa qasseriarluni taasinermut peqataasoqartarsimanersoq assigisaalu. Uagut pimoorussissuugut, soorunami oqanngikkaluarpunga pimoorussisoqanngitsoq. Kisianni qinigaatitaqaruni Demokraatit taanna kisiat suliarissavaa, Inatsisartuni suliaqarneq, taavalu Folketingimi suliaqarneq marluutinnagit, suliffik ataasiinnaasussaammat maluginiarakku partiit arlallit dobbeltmandatseqarniarput. Suleqatigiinneq ujartorparsi. Naggataatigut Knud Kristiansen. Aap, suleqatigiinneq pingaaruteqarpoq, pingaartumik nunatsinni ilaasortat taakku marluk kikkuugaluarunilluunniit. Tassa taanna ukiut kingulliit sisamani amigaataasimasoq erserluttoqarpallaarsimavoq, ersinngitsoqarpallaarsimavoq, taasinerit annikitsuinnannguit suliarineqarsimapput. Taamaammat tamakkiisumik suliassaaq Folketingimi sulineq. Aamma ilumoorpoq Savalimmiormiut apeqquserpaat nunarput maanna ila Nordatlantisk Gruppe allatigulluunniit suleqatigiinnissamut partiit anginerit marluk itsiatinnikuusagut suleqatigiissinnaanikuunngimmata. Isumaqarpunga suleqatigiinneq pilersittariaqartoq ugguuna aamma uagut soorlu tassuma oqariartorpugut, tunngaviusumik inatsit allanngornissaa anguniarniarparput. Tamakkua suleqatigiinneq. Aamma Savalimmiormiut suleqatigilluarsinnaavugut, taakku aamma tunngaviusumik inatsimmik nammineq peqalernissaminnik suliniuteqarlutik pimmata. Isumaqarpunga taanna orniginartoq suleqatigiinnissaa soorunami pinngitsoorsinnaanngilaq qallunaat partiivit aamma amerlasuut aamma suleqatigisariaqarput nunatsinni apeqqutini pingaarutilinnik. Aap, tassalu oqaatsit kingulliit, allatut ajornartumik tassunga killittariaqarpugut. Partiit siulittaasuisa tassa oqallitsinneqarnerat tamaanga killeqarpoq, aqagu Folketingimut qinersilluarisi.